bhfuil fáilte chur rifchalaganna go dtí an cainteannach sa Sraith seo. An cainteoir atá in anocht ná Sorcha Ní Chéilleachair is ó raibh gúnach í Gaeltachta néise í Sorcha is íormhúntóir agus las príomhide gailscoile í cha sí blianta gobar mar chlárachtar le radio na Gaeltachta tá sí inis ina Ceannasaí ar Tuismitheoirí na Gaeltachta. Tá sí curfuí ar garúla fada inis is áirí ar an Ceannasaí chomá. Agus tá sí go le leabhartling anocht faoin an Chéad Ghlúin eile. Níos a thoracha. Gromag de Bhreandáin agus tá sé go háling sa bheith uair go deachta. Dear dínáling a hauramíisne gcónaí an Sraith ar an lása nadaime cécho cotíontas tá sé sin cadún si féin an láise. Dear dín bhenathe nó dear dín bhenaí tá sa go na mara. Agus an nó lá na modáin chumathe agus bhí frisna going ar bhí mróg. Modáin chiad lá de brain. Agus ach ní héon bhréag a bheimse núsant na mágad fuair nó éad nach. Agus gom céan láthán ha an sa agus is deas bheith uair go deachta. Tá cur láthir beag dianta an sa thugam nó réite an sa thugam. Agus istócha ní fearrod istócha céanis na hamadíra seo chur Sinnéine se. Is seár istócha trí na pictiúr agus tre míní na pictiúr an chudradaí agus sinna chúis istócha goil sé seo gom díomhnacht. Ní minic dhéarm nu a dhéanam písa cainte mar seo ach éonúair dhéar mar orm nó dhéartar orm agus nuair a haim chun an písa cainte chur le chéile. Tugann sé deistom istócha súla chaithh ar nobar thar bunagaing agus bíon rudaí chun gnóthachtaach nach ní dhéanamn de sé sníana ó vinnig. Agus tugann íonnta mar seo deistom istócha súla chaithh ar an nobar. Agus de sé nocht chomá súla chaithh agus obair Tuismitheoirí na Gaeltachta chud an bhór láthir. Agus is tócha gur féidir leh féin bhfuil léh féin i dhéanamh ar méid hama chun chur láthir i ggóhéics na gainteanna ar fad thugach go dtí seo ó dhearbhí aingir. Agus mé mun mo chud críanachta istócha agus mé chur na rudaí se le chéile mé bhfuil ní héon bhd ús a bheith caint fé smachtas stáit nó le brálachas nó nóga mefola tú nó dúfáin écólíocht. Ná éon ní mar sin ní léon bhuasta béir ná ní léon cainteanna éidir mar sin dianta gumsa. Ní le gom ach bhfuil ar buna gumsa Somáile agus atá ar buna gom mo chu debre ó lá go lá. Ní le gom ach a gín agus atá feice gom chomá. Agus an nímar mún chórála dtíine fé chomá. Sra cainteanna har a bheith fiúntach ví sa treisio atá techan crínocht, chug na cainteoirí ar fad agus raibh le rá chu gionn go mór am héin caitham rá. Agus mar a dearm is mé cabhsúlan obair na heagríochta chunic me agus chiim annach chu den méid bhí ráte sa treisio san obair thar buna gom héin agus ag Tuismitheoirí na Gaeltachta. Ach fág me fuaise an méid nó haint. Maar nílimse chun éon tagartí tíireach dhéanamh gus na rudaí sin in nacht. Chomáile sin istócha hána teorachaí ann, há eallsúnach dain, há taide ann, ach sin cur chuige sa phobal an cur a bhain maríartá, cur a bhain na deoraich, cur a bhain na teallsúnachta, cur a bhain na moltaí taide, neir an leis na há tastáilt, há gníomh tastáilt. Agus in nacht ag deireadh na cainte, agus dá an scéil níor chúise haram gur bead agus gur hág mar an chaint ar fad agus na fér, bhfuil há an bheanan sa hanacht agus haimeiseach an caint mí an nobar tharbun mar a stúil do bhan áit go dain. A fág mé focail déirnach an nacht ma i gas na dtíine ógus leith mé fisin ar báil. Sé méidir bheith go buna go nacht na tar mé léargus ar an nobar sa phobal. An taobh practicúil den rud ar fad istócha. Denna mé chu síos mear ar Tuismitheoirí na Gaeltachta agus ar nobar hí na bunagaing. Seans ná fuil mór an óla si bhreinte goibh ar an eagríocht ná ar nobar hí na bun. Láir mé féin gur chuige bhíon ag an eagríocht agus láir mé san fis na deacreachtaí hí na gaing. Agus an son mar a dearm fág mé focail déirnach ní gom héin, ní ag na húdrás, ní ag teachtaníir, ní ag na taideoirí nó aige mar sin, ach fág mé ag an Chéad Ghlúin eile é. Agus tá fi seán anna glóte tá tríd beag ag tear na cainte fi seán ag gin Tuismitheoirí na Gaeltachta agus TG Ceathair an nora le éasóg na Gaeltachta agus mar alla ar a grí a bheith an sundíh bhfuil ní léon leisan andíh.
Bhrála man sin nig na caintear fad dá meach tárágain fé thugant cluine le Gaeilge sa Gaeltacht agus méid táachróin agus cad a hanán doin. Is minic sin ar fihiis beidir agus sin caint féin geis seo agus beheastal dí crí na ceiste agus lé i dhéanamh agus rud ceart. Mar sin cúlra Tuismitheoirí na Gaeltachta, bhfuil bhunaíoch an eagraíocht líon Ghabhíl sa Héineag nuair tháinig grúpa teilig nó roinn teilig le chéile. Díreach le ócáidí sóisialtaí eagrú, ní a bhéon rud eile a baint leis ach gur tháinig mar le chéile go sóisialta. Ní hí seo an ís bhí riamh a going do Tuismitheoirí na Gaeltachta an nuair sin. Tharla sé gur duna ranna orbert agus grabhanna eile bhar a méid bhí ar bunagain agus tá muid is feimú go náisiúnta. Ach níiad hosna sé amach mar sin, hosna mar amach an sunnanta is dóch ar fad. Fuair mar muoinú ó rainn na Gaeltachta an sin ó Ghabhíl sa Cearde go dtí Ghabhíl sa Chéide. Muoinú teorantan náthóg éon cheadúin aon na hosú. Tháinig fás agus forbairt an eagraíochta sa tréise seo agus thugam mar ionad ar lías ón údarás ar a gearú an son. Bhíad an muoinú son in Ghabhíl sa Seachtaigh as chostaí mar ifigach forbartha. Is tháinig anna orbairt ring son Ghabhíl sa Seachtaigh. Sé rainn na Gaeltachta héin tháinig chuin son na Ghabhíl sa Hochtaigh agus bhí go leor forbartaí. Thosnig Tuismitheoirí na Gaeltachta caithú sais chuoineh hir in Ghabhíl sa Héineag. Agus ní bhéon chaintear ar a bleanáil teangan. Ní bhéon chaintear ar an struchtúr a has sa Gaeltachta is. Agus féinam gur tháinig is dócha rudaí mar sin a bhaim agus na Ghabhíl sa Hochtaigh, bhí caint méallar bleanáil teangan agus daithníoch is dócha go raibh spásan is grabháte an dúine agus iarra chuirring feimime go náisiúnta. Is cinenne anna bhór a bhíonn san dúine, mar is mar an lacamís leis bachtéire leis an eagraíocht ar fad, is an lacamís leis feimís denna ifriúil mar eagraíocht. Ach bheadh lacamí leis ag feimime feimú go náisiúnta inis Gaeltacht. Bhí mé héon páirteach i munú Tuismitheoirí na Gaeltachta ach tá mé gobarnis mar Ceannasaí nuair a hiic mé is dócha go raibh rudaí forbairt deire mé as a cuiste agus deire mé as annach rudaí mar sin gur bhíoscam go méidir amach spéisicam fós agus fógraíoch post chuir mé stechar agus bhíon tálam go bhfuair mé an post mar Ceannasaí. So am héon posta mar Ceannasaí agus á príomh go going ar a gearrua, tá ifig geile going thuas a chranóg thuas nó dóir agus nú beg ifig geile going híos a gur chuoine chumáin ar thugí dean leis sríanta. Tá ceithreair ifig go forbairt fosta a going, tá eile bhil a gobar sa chranóg thuas nó dóir agus tá sin ifig go forbairt do chónaáil. Tá a bord ó hartáin hí so jas, tá sé don a gur chuoine agus tá sé freistar a chuig go mún ar fad. Tá berti fi go forbairt going do chunach lein an sun agus tá sé san bunthas fríomh fi ar a gearrua sin eisling i chunachán gearrua agus méh ní chéire ó cháne. Agus an sin tá riorthóirí fi go going chumá ar an bhreanach ó litir mudán. So tá mé cheap bhfuil na ceantar Gaeltacht ar fáideach nach clúda a going agus tá mé anna ionadíoch ar fad. Raim de raig mar sin agus cén fáú de chúis nó tuige ar buíoch Tuismitheoirí na Gaeltachta. Bhfuil heasta going béime chur ar a daciíocht an gaiitear dúchas. Ní sin an chéadram a hosnig a caint fé seo. Bhí dí na roing agus bhíidir a caint fés na caintearí dúchas agus is tóch go raibh sé sin beag ann beag difriú le an nám. Ach bhí eagraíocht na Scoil na Gaeltachta agus drámanna cumasfacha eile mar sin roing. Hastig going goach teannach ar going ar nósfuachtaí teangan, nósfuachtaí teangan a nóg. Ní hen rúne agus ní hen lochta agus ní le netas na páistíir ach tá an nósfuacht da i measc páistí cuma cén teanga has a meile go lám siad béle na chéile. Sinní an teanga cenne, sinní an mórthanga agus bugam mar sin féin agus hastig going sais teannach a bheith going ar sin ar liaigent. Hastig going muíach a hús na páistí an ta hen go pásanta. Is minic i d deir mútóíling agus seo go lá esplách a réonrad gur bead na páistí hoogtar le Gaeling na páistí slú bhfuil muín féin bhuiínacha na rangana. Tá sé sin anna bhrónach. Hastig going muíach a hús na páistí an ta hen go pásanta gan éon tracht a réonrad eile. An son an ta hen mar chaintearí dúchas go meach muínacha agus go hen ódíist gur bí seo an teangathach go héin agus ná bheith éon fuach ná fatíísara
í húsáid agus láirlinn go cóideachs mar sin. Agus hasasta goin chumá go mecht muína go sa teanga. Go bheice díos an teanga mar teanga sprí, mar gnáthanga loithe húsáidan tú ní héon cnéad a hé, ní bhain se leis an maiile amháin, ní bhain se leis scoile amháin, bhain se le a héanrad. Mar sinné an hangna bhí going. Hasasta goin chumá gréasán de Tuismitheoirí chrathúg sa chothú. Ní léon tóra leis ggóilúdar agus leis takeíocht a thugann sé sin do chuoine. Agus bhí sé sin anna háchtach go háirithe agus tá sé fós an háchtach go bhfuil cóilúdar going agus go nehanín daoine go bhfuil takeíocht agus go bhfuil daoine a dul tríd a rud céann agus go bhfuil mí dean dá chéile. Hasasta goin sin chumá tearmann teangan chur ar fáiltas na tailigh seo. Sé tearmann teangas dócha nó se bhar fad an tíarma sin áit speisialta sábháilte a chur ar fáilt de heilig agus de fáistí ná bhfuil bhrú ó éon teanga eile. Agus crothínta sin don fáiste, agus tá sé feice agamsa a gobar agus Aibreán sé gohúntaach agus tá sé dochtéite. Fuoin héana a háise ar nó an tearmann teangan sin a chrathú. Agus bláthí an páistí nuair a bhíonn siad in sna tearmann teangan seo. Bhí anna bhéim a going ar ócáidí sóisialta, mar a deirm sin mar a thosnaigh Tuismitheoirí na Gaeltachta, raimid tríd agus tar me spléachadíh ar an obair thar buna going. Agus is tócha tá sé seo físiúil agus is pictiúr don go is smú húsáidime a seo mar tar sé tuiscintíh ar an obair thar buna going níos mó ná éonar duile. Tá sé níheachart chuisí ana ar an obair thar buna going mar tá réimse cho lehanán agus tá nuad ar buna going ach tar sé seo blas éigent tá glór náfuilm seo tar buna going. Ach, ní lech le thuair a chuige gom cúpfuilthgam bheithis a goibh agus bhechtúm bheit a goibh cad buna going. Mar sin níl sa spléacha agus chomáile sin nóair a thosnaim sprálam sa mo debre agus tá an thóca leis agus tá sin mo chraí. Agus nóair thosnaim a caint meallar an nobar agus nuair hím sin na pictúí glóta seo. Tá mi bhaid scéalúanta mar bíon chotóca leis sa mais sin go chumá ach cí sé féin ché an tábhar misnig hansa agus cecho dearfachas tá sé agus dar mé fé táchtá baint le bheith dearfach an thbáil. Ach sin na ócáidí sóisialta hanmhfuil chéile agus sin hir lo smóg agus mar ceard an cócracht goings bhí an spríogaing. Siam san an óg, sin ócáid sóisialta tócha is smútha lóite going a sinna hasnaí mar amachchas tócha leis siam san. Agus is téirme é sin a gona mar a siam san tá mi se fálam tá póstal le fear ón gearrua agus gehéan lá arin focail nó agus déna nuirdín títá is sprálamid ach siam san ní sé sin na goinge agus sin rud sin bhrítá leis na ví a siamsíocht de des ní le an béirléir is rud é an nádóach stochas a bhailing. Mar sin siam san an óg a dtíine teachta chéile agus sprí agus gehéanáis rud ar bunacha agus choúdar chéile agus sprí leis. Bhí gehéanáis rud í going bhíon scéalaíocht going, bhíon an cinema going, bhíon golóra í sin an spríne si na buna going ceart an cócracht an sin feramach agus bún sé going chunas skillen na circus, láfleíocht agus na rudí sear fad cearlan na eilín na rudí difriúil mar sin. Se hes blanc sin an tunna a hagan ar a garrú agus tá sé sin formar Jotas a rein na Gaeltachta sin ná sin dhéanana suas agus is seanma teilig in sé tá leirlan an leirlan gailing a ghéon leir beidir riomhchail siíoch sa gailing tá sin sin sa spráil na páistí. Cuine drámíochta áitbeag sprí mar thugam héin ar an garí gaan an sin na páistí beaga gur féidir a chuiristeach an go de sábháilte agus an ifhiúháin auditidíist tá rud tá cosisiní de a beag an sin. Tá stúdio going chumá agus tá úr lár speisialta agus tá skyháin an sin ar bhla chumá agus tá na páistí an teachtasteach agus dul an drámíochta agus reinke agus dansa agus gehéan 6 rud chumá tar bunacha agus tá sé sinna going ar an gearrua agus tá sé lééis going an údras. Sóireacht de lení tána chud focail nó a teachtasteach chaint chumá agus tá siad go deas ach bhí an gádaí an bheith agus aon nó chun maras do chu tiictíiste seo
Hannig sean le chum láháin gus dúirt sé tá gobar le Tuismitheoirí na Gaeltachta iniscin dúirt sé tá full mar an radio. Cad ein súdroch tead lenaí tharbon is fu leis an ríiste go mar agus tuigi génta na Chonamara sin ach súthracht sin baby massage is nó sé a hosnig san ind agus bhí seanna háchttas tá seanna háchttas tá bhanána hinde gan siad an súthracht se leis an leanbh se gaidirh sin leis an máthar áthróg agus an leanamh teisiú agus bín sé sin go hálainn anna éileh chumá agus na máthracha is smú a hagann siad. Gligínín sin grúpa spríomhí going agus tá sé fós bun ar-líne. Ach grúpa sprí chur mar bun de heilig hatógan te glán le Gaeling. Agus is sna ceans na hard an tardúrí smústocha jaimsime chu débre mar beidir gomeingse gehéanhaiden déir daon bhíon sé going is gomeingse ar bhin sa mé tridle den éigen agus ag ggéar a cearta bhaintteach agus duine ná tuigean gribh Gaeling riamh siúla meisteachtaí gligínín sin stick na póistí beaga agus iad a gcéad fogfach agus siad na céad fogfach bín siad chun Gaeling bín se is ordúrí umlána agus is sprálinge agus tá go leor gréas anú ar buna going le gligíní chumá mar tagan na Tuismitheoirí le chéile agus bín siad dána takeú le chéile. Tagan Tuismitheoirí ag gligíní ní marall go bhfuil se in Gaeling marall gur caiidán áard seadmhíse tharlaíonn sé go bhfuil sé in Gaeilge agus is normálú umlána teangaine agus sinna tá bhain. Ní míad na géire gomeach rudéigent ar bun marall go bhfuil sé in Gaeling. Tá míad géire gomeach sé ar bun marall go mi cheartta chur ar bun agus gur bí Gaeilge teanga an phobal. Siad na spríomh hína going ligíní bí muidir déanana buns agus bí muidir fós rudí beag a heisteach agus bí muidir peintá agus uair sa bhliain an sin Tam sin gafe áú, gus nad mar chuil se bhrí trocht ar a mébí Chino. Sin sais cuar an bangus agus cuar dianta den mangus agus reinintbeag seaachláid ach bíon baby Chino an sun agus na póistígus bíon cafe nó copté nó d an bhar. Agus a rís bín sé sin go háling is go thum an nádultha. Siúr an háach bhí me sé déana agus nad mem denna dhéana go dé réiste is lí na bhfuil cuasaí fé láthir. A chara mís na gligíní ar cuairtí áras Victara sin é an áit an ásta de hen daine ar a gar roa agus bín sé sin dríochtú mar chuann na sean daine an nuid spéise san rodí beaga agus teint de léh leirí ní le bhrunamór boscamór leire de fáistí ar an áras agus úsáid siad fós well úsáid na bhí rodí go mar tagan na garfáistí isteach dís na daine agus tá léon siad na leire beaga. Agus bhí sé sin dríochtús mar dúirt an bhálim dúirt siad tí sé sin go háling thug sib na páistí isteach san náitiúla éilgus fear sa tír agus sinnéad na daine agus tá sé chospeisialta. Bhín clúirtí córáil de heilig chumá is tócha le cosantíana ar an televíse bhí going gligíní. Bhí tailig ann agus níor Gaeling agus viidir géir Gaeling hálam ach ní étá iad a hartsteachtaí gligíní mar darfiad an éigen le béir leisteach tuigeann siad sin untóchan rud a fád mé agus ní bheith chéine a bhaintteach go nó going. Bhí rangana nó bíon rangana arsúla going chumá tá sé eisteach mé caiinteanna an rudí seo mar ní sé tears ar buna fe bliana. Bíon rangana arsúla going chumá agus sin aimimthá going leis an rangnastochna gomúide díarú ar chomá leis an scil pe scil atá fé habidil sa rang go mé a caiint ar a díarú saibhras teanga agus cothú muíine agus nósfrachtaí teanga chumá go míle chu pobl beaga le chéile agus pobl teanga beaga le chéile chumá. Agus sin samplaí tarreintas tá mé gáirí chun héimplín le cracha going. Grúpa beag ceola chuir le chéile rang na ceol, rang na dansa, rang na drámíochta, rang na áráníochta, rang na dansa Gaelachta. Tá drumí a going inis tá be rock band beagan sé a gearú amachchanse méarchlár agus bíon tá rangana sa stíl nuaimsere going chumá Íon campi saoire going agus campi cásc agus le héad agus sin campa chur mar bun ggóir snachta bhar a garú agus a mar seach na diagóí ar fád agus sína an campa cumarsáide agus deir go húntaach le sin.
Drámaíocht bhín rang na drámaíocht a going agus sin ceantas na chéadí dhéana mar chamáisteach an nuair fuair mar muoinú ceartachs nó fuair mar an nát ag ar rua gur chuir mar áchlan na nógur bon. Bhí sé dáithréite ban amar agus cho stocha báte sa tradiisiún agus sa sefris agus sa filiocht agus in rámaíocht agus sefris nádúr an na líne. Ná a bhéin áisina drámaíochta ann ag ná an ranganna agus go raibh na páistí ar fad isteach dí rangan na béle drámaíochta béle tí go rimú na carach. Mar sin churmar sin ar bon agus churmar drámaí éagsúlar bon fan an chraicadóas. Agus an sin chumar sais dhéanamar tógra mar mílteach an sin hábhíon nach chin agus fumar darachach numara agus scric sé dráma chuin agus chumar síostí munar chun mór folamh de chuid snúdrá síosar ag roa. Agus rís bhí sé sin tríochtúil agus bhí sé uignach sais chumá mar ugman na páistí agus bhí os ceann céad páiste a gceist. Go mar statín munar chun mór folamh é áitirh na céad a dtíine gobarán bliantochan. Agus cho uignach ach líana mar leis a funinh óg seo agus na dtíine ógus seo agus i Gaelgacht is rithart agus a titim agus a léint agus géinsáisrad. Agus bhí sé sin an speisialta go agus feicisih bhí go leor glóán mar a eiceisih an sin fiúan mar néidir sa focailháin an duine bhechanach i glóán ach fanna ar an nuid sprí agus fanna mar héin an sprí goma. Chuirmid an bhéim ar an litríochttas na helína tradiisiúnta chumá go háirithe léthóireacht agus an tácht a bhaine leis an léthóireacht an teanga stocha. Agus ní háin sin ach an tácht a bhaine leis léthóireacht leis a gaidir atá idir an Tuismitheoirí páiste agus cé cho deas atá sé leabhar a léamh. Tá sé hain plí tá sé an yes. Tá múla chuir le chéile going leúpla blian agus raníimiid na leabhar is nui ar marga ó heh na Gaelinge de agus tá an rístarach mac nuair isteach agus léiríonn sé sa seobeag bunaithe ar an leabhar agus déantar inúchas is seobeag sin ar scéal an leabhar ar na charactéirí sa leabhar tá an scolann isteach agus síonn siad síos agus cíonn siad a seo, pléann siad a scéal chun an heistóirí seo do dhéine na láthir go despríúil. Agus féin na páistí chóp dus na leabhar bhí i gceist a dalbhaile agus féin siad a dalbhaile sin héile. Bhín seisiún scéalaíochta going chumá bhín seisiún scéalaíochta going do chuoine óga as ar bunscoile agus chumáile sin do dhoine fástan sin ag na scríonóirí áitiúil isteach agus íscríonóirí isteach agus lárann siad féna leabhar. Tá go héanáis deis ag óige ag dtíine ógus a Gaeltacht sa láthhainne bhean ach tá litir bháin spring siad go héan blian agus sin níon litir chuig saintí agus tá sé sin Harbheith táchtach agus léiríonn sé sin. Is tócha nuair a háid gobar agus nuair hánobar atá buna going ar háid a dhéanana tá sean an háach a dhéanana tréthúlan fáiste. Agus tréthúlan fáiste techníostí nolag síos sé saintí an duine táchtaí ar dam í léon chumráidean. Ach bhí béarlaigh saintí gcónaí agus is méle scríoch an litir a gcónaí dí saintí, so dúir mar bhil nóhas lérómid na Gaelgailing ag saintí de chus ná bech agus scríonn siad inis an litir ag saintí is féin siad freigra persanta ó saintí a héin agus bíonn sé go háling agus is freigra persanta é ní rud an generic tá an. Treachtas agus den mí danach chu debre leis na páistí na Tuismitheoirí chur cuma agus páistí a chur a stáitse chuid an háchtach den obair buna going ná an áchóideacht agus ní cuide is tócha atá éasca agus ní cuide béidir atá deas taingmhach ach déanaimiide sin tá fianna si tu go going os cuairthe na reachtas cúplabát. Tá mí ar chúpla coiste stát, bí mí réite chainechtaí agus bím gur an pobl chur nóas ferdaí. Bhí bu mór going sin an nora mar cool cethir ar scoil nuair a dúnach na scoil ar fad dúirt ortaí go a ddíist scoil ar an telefísir fáilt agus bhí go haing agus bhí bud bus mór agus bhí haing an hásta leis. Ach an sin dúir mar na óil fan second céanteanna me se agus níor a bhéon bhachnamh dianta nuair chumar na díart í níor bhéon bhachnamh dianta fé thusaí teangan. Agus ach go nuair don sin go méidir me se háhangach suirí beag mar sin. Chumar háart is chumar dín raine dechas chumardí coolla cethir chumardí golóir agrachtaí difriúla agus
in an léin í ramar fáilte an sás an scommar dín Commissioner Tangan. Agus chuigan Commissioner Tangan gobar ar son agus an sin chéad le bhí formar gléich an reinine deachis is dúidir takeóid le coolla ceathar ar scoil agus chu coolla ceathar ar scoil bun. Sca mé rá mar thuismthór is mór is tábháil sé mar de siad na béarlóirí tábháil sé mar héal nar a bhí an díana glasáil ar siún. Bhí an taide feasacht ar siúlagainn chamátá survey, mar surveys na cúsna blianaach tá sé sin réiti le fáil siú. Tá mé dul trí se an happy gnismar mé fiochan ar chósaí ama. Tá taide réite le fáil siú chumá ar líon na dailech sa Gaeltachta ar bíon Gaeilge a géadtanga nó tanga baile agus binatorí sin an Harbh spéisiúil agus tá taide le bun ar an máthris agus tá sé buna sealahún na scoil Harbh lia. Thugam me féin nó tháinig Tuismitheoirí chuing agus Srad a bhíidir rá náibh na folklóracha, náibh na tíormaíocha, náibh na nachna cainteacha ó bhain leis tréise sin is doch nuair tá páiste na tá bháid súlpáiste nuair hagan na páiste a séad. So tá sé sin bun fé áhar agus be sé sin go háling nuair a bheith sé dianta. Pá sé takeíocht na teiligh an sin tá mí dáíir sin agus a scapar san rain na Gaeltachta tá cead géon teilech sa tír chu istechar sin agus tá páiste fé van chuigh dí siosí páiste de leabhar Gaeilge. Tá míid forbert sais táirgaí chomá agus denimid íirecht chomá sais siúpa beag sin rud tuismitheoirí chomá op bhrálam leabhar Gaeilge nach níos de fáilt sa phobal. So denimid íirecht sais freastal ar sin agus tá stocha cloiste go fin na book people agus na daoine sear fad. So chu míad na boscail chéile agus fág míad gan na debre agus tá deisiigh daoine rudí chnach agus sin tu míad eis ar seaachnaí BNA. Thurabí cúprad chuir le chéile go leabhar dathúchan na nollag agus nach na deasa cainte chomá leis. Leabhar spríon na reachta seainte sin dom héin mar sinna chornaí riada agus bhí deisigus na páistí agus ag na daoine fásta in anam chu chur chornaí riada, so tá anam bheith chornaí riada gan é nóta cheann. Chur mar copán is málaí dónla chéile agus nach na cainteartha. Searad eile tá an tríthúlan fáiste sethe an córa is nóí caint fé fé cholaí HSC nó mar se an córas táchtaí ó heh a rudí aimsna nolagde go chisig sentiálta. Agus bhín dhéiscint musna na páircin ar stapí ar senti an senti cumín nó rí mar sin sto mar cé fannach nach sé seo naige. Agus am líana is stocha an géadúir tá sé seo ar dhéala goin beidir le cúpla blian. Agus mé taiisle 16 eile le mar chúpla teachtarachta dhéine. Chéad i mus na páircin is mus Gardíní os cóna tithe agus bhí sé go háling dhéiscint agus tréthúlan fáiste seo haint sang a canis, seo rud táchtach. Agus má hicann siad leis sin ag níos sin. Tá tú ná is nó Robert lo. Don bhfuil bhfuil gohéanad go hena héin chur mar málaí agus papi ar nollag le chéalagus na hana beag a cainte Gaeilingarte. Ach an sin tháinig go buchail seo agus dhéon se slád ar gohéanad agus bhíoring gohéanad chaharú, stathraí gohéanad taríe agus bhí sé déach sé bheith tubasteach de agriocht cosúla Tuismitheoirí na Gaeltachta mar brehan agus tá an obair ar fad atá gcuine díre ar a bobbal. Ach deirginn dul ar-líne agus tá golóir tá míid freastal golóir ar-líne agus an sin ar thógraí nach dagan daoine le chéile cosúla sin marathon seo agus is chlóir sin i dhéistrí mar ggólis na pleanoltha teangan. Agus bhí de sé teilig dul amach níle marathon rihinis ar chead seachtain ar trí chead seachtain gin dí scoúpla kilometr go hin tróna agus marathon siúlt nó rit go bheith an na mísa. Tógra tóiríocht teisce tá annachchuid ibre á dhéine hí sa goige múna grabáir hí sa goige múna seo agus ar fúd na tíre chomá be se letar fúd na tíre. Tá tóiríochtaí teisce áitiúla Horbert aige siúlódaí aitheanta agus an sin tá muidir chuir daoine amach na siúlódaí seo agus duine si tóiríocht teisce bunthe an tiúlód na héanla bhí an fásra nó ruí mar sin spéisi sin go háling. Sláine sem munscoil thug mar deiste go héin sláir Gaeltachta sa tír ran go sé páirteachlachan seo le míú stocha nó le doling le leis an deire top an tháinig ar an leanta scoile. Bhín siamsan an óga bhíon smailinis
agus go go héanáis rud ar-líne inis agus tá sé chugair go má leis. Bhhail mar an cainteanna chumá ar thárad eile má tá an tam gom Brendan, just talking me chuig nú tile mata sin aráis. Bhhailm sais cúpla focail rám geall an fialsúnacht agus an curchuige a bhínar siúr ag Tuismitheoirí na Gaeltachta. Agus is tócha gnirim se go minic agus ní léon bhunús réchar leis ach go bhfuil mé rá. Go bhfuil fialsúnacht na Tuismitheoireachta ag úsáide going Tuismitheoirí na Gaeltachta. Agus tá cúpla do baint le sin rud practiú le má tá ag úsáide má mefar go minic agus baint geile an Tuismitheoireacht. Má tá napíle na harú catú a harú ní héin bheith caint féin héin níon stad ar féidireacht an nuid mar sin in bhacha. Catú a harú catú ar nó tá tú bra ar na cúmsí agus na thulasí agus an pseudocreams go héanta bheith good ach agus tugann si féin na mefar ar fad bhain le sin. Ach is cum chunas mar háradí sa phobal caiimiid na gníomhús caiimiid an obair dhéine mar muna nearmíide agus muna neanamíide nó bhaim de fannacht Bdí go méid rudaí ceart ní an forré. Caiimiid bheith dearfach ach réalaach. Ní féidir méid há sa phobal a héana ná bhréag nó tá rudaí mar atá siad. Ní le neartta going ar námthá caite. Ní le neartta going ar méid atá déanta agus ach tá neartta going gus táid an ná rud ag an tíana fin amthá le techt. Níor thug géon Tuismitheoiríomh féin Tuismitheoireacht gan leas a fáiste bheit ar gluch smú ar baidirín. Agus gus chud lárnach de sin an curchuige thugain a bheith dearfach ach ar nó réalaach. Agus mar mé mis réalaach is tócha dúine gur cáslín teang bhfuil ní aró mis trí ar maidin. Céimeanna beag go chuma bhí mar na gcónaí réalaach agus thuige mar ní na mílte tailig tá tugann le chlán le Gaeling agus ní a bheith aon bhéim a go bríomh ar ócáidí móra agus dása mar hosnaí mar anna bheag agus dása mar de réala chéile. Tá mí díre ar a gaibh nó agus ón bhár amach agus rud amháinna fuair amach luach go má gur an curchuige bhí goine beidir beganín de friúils beganín éagsúlagus ní mála mar focail sin na húsáid ach ní raibh sais ile mar na gur mar anna practicú. Agus is tócha teint ar chúsaí eicóíochta agus an téime sin ar fad le go meach rá ar réon chás nó éon chúis tú pléile rudí tá gan túirt go náthóg nó ana bhí nó plánda is teanga sa hása. Bhí na bhéime gcónaí ar gosan agus ar gaibh nó. Agus taríonn tú chuút an méid tá gut, láidríonn tú an méid sin agus nuair a bhíonn sé sin dianta tosníonn tú fás a ríist. Agus níl go háirtha nóair thosnaí mar ar bh mór an ghlacha leis a gún cheap seo nó a réontaíocha leis a dúsama. Ní go fóil go deing. A níos níl me caint mé ar pobal, tá pobal ansásta agus tá pobal tá éirí pobal a bheling. Tá mé caim bear ó mór an nuas. Cúpla nóid eile. Okay, sorry Nish. Tuigim go má nach man sé seo arú leis an eagricht sin goine ach ní mé láteach leis an eagricht fin eagricht seo. Tá pobal breásásta sinna thugam se ar obairtínadí chéimhnú ach tá nuair í nach fannig gán catú chéimhnú gus níiad tú bheith tíanain ru eilestocha. Policy tang bhí anna féin goine ar policy tangan agus ná ní mála héanana go bheith rialacha dagan na ann agus ní bríonn sé go hála le páistí ach is fear go dtucha sé go nádútha ach is caafar táirse chuigann te legan síos agus tá policy tangan na bhain gan náda gan fuacht gan fatís bíonn sé script ar aon bhanspracht bína going be an ócáid an Gaeilge na Gaeilge óháin fix an ócáid na Péadán. Agus bín cúntarí teanga na going ag an ócáid bhí na going le meascagus le súismad a chusaí teangan. Agus sínín go héon Tuismitheoir fáíonn sínín siad policy teangan. So tuigeann go héantainna gur béis seo tá ann níl chaint le faoi agus níomhann éon aibbe going leis sin is annamh is rí annamh a bhíon feibe going leis. A go bhálairt is faoi siad do Tuismitheoirí go dálínse. Na deacrochtaí all right. No me the one element. Okay, no me the one element. Yeah. Sounds spatial. Sorry, come my watch again. Me ficht in the picture dessa. Gentlemen, just curchuige just na deacrochtaí tá goine. Agus ní mála bheith cruisí sa deacrochtaí agus mé dír a bheith sais dearfach. Curchuige bhí feibanil sin curchuige goine agus bhí curtar anmhrú ar Tuismitheoirí Gaeltachta bheith múna teangan. Seachas chuimhnú teangan. Deacrochtaí persanta tá seán deacar bobbal na Gaeltachta seasamh thugant ar chusaí teangan. Browndáilte
is staach an tábhar a phlé agus nar bhíonn tú browndáilte ní éistíine duna leat. Agus tá na téirmí focail san henach ar fad poistúing tá sé grán orintanta. Tá sé persanta agus níos persanta fósnar tá daile le postí mar bíon chud postí browndáilte chumá. Agus seo ceantas na cúisina agus tá gom mar bhfuil sé ráte Tuismitheoirí le sin ceantas na cúisina ná leabharin Tuismitheoirí meach. An bhaint ige sin tá aspa takeíochta lánach an sin, ní bhíon takeíocht ó mar an os nuair a thugann tú seasta bheith chrusaí teangain. Agus tá sé sin andíach agus gailinn sé go mór ar an hain. Tá muid gobar a bhlús sin roinnt cainte mí statisticí nílas a going céhéid tailig há tugann goláán a gailing ach bhí scéim nach na gailing an chuideag lei sin níl se ní smú. Tá se níachar measúnú dhéanamh ar nobar tar buna going mar bhín na measúnóirí na muoinethirí ar figurí níl figurí ann. Agus rudí eile mar sin. Ach tá mé dtír dar chuir leis sin agus más Bhfuil tú gur an fhí seán a heaspáint chumá? Ja, stop mé an fhí seán agus go le scéil is ná. Tá muid ar Go le scéil. Tá mé ggéire an focail déirnach is tócha agus níor mé mór an eile fiise focail déirnach a chágant ag éasóg na Gaeltachta, seid na daoine is táchtaí tá ann agus just féchar se. Gotí a háide is éan ar scéal, ní breagnuacht ní sénú, ní héana chur i géal. Tuairt an téal le dothas nar gré. Chéad Ghlúin le na bhórtas a sprí. Is céile siú nó cábhal ar dríal, as an saoil ateo an muinimid cíal. Fádóda a dtíar chonal in baiste géirí, an Chéad Ghlúin eile lán do bhórtas a sprí. Mas láide de gíag nó mas lagaí de chéim, mas chuiche de húil nó mas lúfar de léim. Tá áit ar a damseo, chun eile ní, an Chéad Ghlúin eile lán do bhórtas a sprí. De mama gomise is deise a dain. Dúirt déide a riamh go mise a rá. Is mise tá críúil, is mise tá bín. An Chéad Ghlúin eile go bhórtas is brí. Tá gachtar éisiúil an tuircin a duine, bhuí deanú gurm go léir mar an gcéanna. Or díseil cruúiltánaí fearbán, cum a faoi, an Chéad Ghlúin eile lán do bhórtas is brí. Bhí cardúil is fleithehil, gealgéire ní drama. Bhí creasta, bhí cín, bhí léidir, bhí stuama. Bhí crío, bhí grío. Bhí cudúil, bhí cí. An Chéad Ghlúin eile lán do bhórtas is brí. Ná creid gacha bhecin tú, is ná lean an Sraith. Instrinú snead, seachan sainte go séad. Na bí máta gimréag ach leis a bhíidirne clí. An Chéad Ghlúin eile lán go bhórtas is brí. San áitse, sa phobal, tá tanga san anam. Tá sí a gumsa is a gutsa, is na héana farm. Ar náireacht ar nuachas, Go dainin ar grí. an Chéad Ghlúin eile lán do bhórtas is brí. Bhí dílis go a chuí, go a chreabh is go tána. Bhí dílis go a hanga, go táit is go a radam. Dóchas is áchas is misneach is sprí, an Chéad Ghlúin eile, lán go bhórtas is brí. Anna war fad. mé. Anna war haragad. Bhí sé sin ar aus, bhí sé sin Go háling na fuil. Itá sé go háling se. Yeah. Bhí de chud caint hain An sin go háling. ba anna spregúil camera.